Dans un village où les traditions pesaient plus lourd que les larmes, Esther apprit trop tôt que certaines vérités devaient être enterrées. Tu dois oublier, lui avait-on dit. C'est pour ton bien. Mais une mère n'oublie jamais. On lui avait pris son enfant. On lui avait pris son droit de pleurer. On lui avait pris son nom de mère. Et le silence était devenu sa prison. La nuit où tout bascula, Esther serrait son bébé contre elle. S'il vous plaît, laissez-moi la garder. La vieille matrone de Turna le regarde. Tu n'es pas marié. Cet enfant apportera la honte. Un homme murmura. Nous avons trouvé une solution. Solution. Un mot froid pour décrire un arrachement. Le bébé pleura. Esther hurla. Mais au matin, ses bras étaient vides. On lui dit que l'enfant était mort. Elle sut qu'on mentait. Des années plus tard, Esther devint une femme respectée. Personne ne parlait du passé. Puis naquit sa fille. Elle l'appela Rebecca. Elle jura. Personne ne te prendra à moi. Mais le silence s'était déjà infiltré. Chaque fois que Rebecca posait une question, Esther détournait le regard. Maman, pourquoi pleures-tu parfois la nuit? Ce n'est rien. Le mensonge protégeait et détruisait. Quand Rebecca devint mère, elle comprit. La peur. La fragilité. L'amour qui rend vulnérable. Elle berçait sa fille, Plamudie, en murmurant. Je te protégerai du monde entier. Esther observait, tremblante. L'amour n'empêche pas les pertes, murmura-t-elle. Rebecca répondit, ferme. Alors nous changerons le monde. Plamudie grandit entourée de non-dits. Un jour, elle trouva une vieille boîte. Des papiers Johnny's. Un bracelet de nourrisson. Maman, qui est cet enfant? Le silence tomba, lourd, inévitable. Rebecca regarda Esther. Il est temps. Esther trembla. Un aimé vole mon bébé. Plamudie recula, bouleversée. Alors, j'ai une tante. Peut-être. Ou un oncle. Ou quelqu'un qui nous cherche encore. Rebecca refusa l'héritage du silence. Elle interrogea. Elle fouilla les archives. Elle écouta les murmures. Et elle découvrit l'impensable. Un réseau. Des enfants vendus. Des identités falsifiées. Des mères réduites au silence. Ce n'est pas une tragédie isolée, dit-elle. C'est un système. Sur la place publique, Rebecca parla. Je suis née dans un mensonge. Ma famille a été brisée par le silence. Et cela continue aujourd'hui. To solace nos traditions, cria un homme. Ce n'est pas une tradition d'arracher un enfant à sa mère, répondit-elle. C'est un crime. Des mains se levèrent. Des mères pleurèrent. La vérité sortit de l'ombre. Plus jamais, cria la foule. Le tribunal débordait de vies brisées. Témoignages. Documents falsifiés. Noms effacés. Esther se leva à la barre. Un aimé vole mon enfant. Un aimé vole ma vie. L'expert confirma. Réseau structuré. Disparitions organisées. Le verdict tomba. Coupable. Les sanglots devinrent des embrassades. C'est fini, murmura Esther. Non, répondit Rebecca. C'est le début de la justice. Uncenternaquet. Un lieu pour retrouver les noms, les histoires, les liens. Des familles se retrouvaient. Papa, je n'ai jamais cessé de te chercher. Rebecca déclara. Que plus aucun enfant ne grandisse sans histoire. Dans le jardin, Esther, Rebecca et Plamudie se tenaient la main. Notre histoire est-elle finie? Demanda Plamudie. Non, répondit Rebecca. Elle devient plus forte quand nous disons la vérité. Esther murmura. Le silence était notre prison. La parole est devenue notre liberté. Alors moi aussi, je parlerai, dit Plamudie. Au coucher du soleil, chacun prononça son vrai nom. Je m'appelle Aïcha. Je m'appelle Samuel. Esther trembla. Je suis Esther. Mère. Grand-mère. Survivante du silence. Nous t'entendons, répondit la foule. Épilogue, des racines et des ailes. Des années plus tard, Plamudie se tient à une tribune. Rebecca et Esther, assises au premier rang, échangent un regard ému. Plamudie commence. Je suis la fille d'une femme qui a brisé le silence. La petite fille d'une femme à qui on a volé un enfant. Et je suis la preuve que la vérité peut réparer des générations. Rebecca murmure. Regarde ce que nous avons semé. Esther sourit. Des racines. Et des ailes. Certaines blessures deviennent des ponts. Entre passé et avenir. Entre douleur et justice. Entre silence et vérité. Et chaque enfant qui franchit la porte de la maison des racines sait. Index revers pointant vers la droite blanc son histoire côte.
Index revers pointant vers la droite blanc son nom côte. Index revers pointant vers la droite blanc sa vie n'est plus un secret. Merci d'avoir suivi cette histoire. Si elle vous a fait réfléchir, abonnez-vous et likez. À très bientôt pour une nouvelle histoire.